Ang nobenaryo sa kumawan kan banal na krus. Ang novena gigibuhon pagkaaga sa laog kan misa. Ang misa sa kapistahan pagrokyaw kan banal na krus. Gigibuhon sa petsa 14 kan bulan na Setyembre sa oras na alas 6 nin aga. Siring man sa petsa 15 kan Setyembre isisilibrar man ang kapistahan kan Dolorosa or Our Lady of Sorrows. Durante po kan pagsilibrar kan Peña Francia sa Naga, ang misa digdi sa parokya pagkaaga sana. Apuera sa petsa 14 asin 15 sa pagsilibrar kan pargrokyaw kan Santa Cruz asin pagsilibrar kan Dolorosa. Mayo po nin misa antisipada sa petsa 16 na iyo ang fluvial procession sa Naga. Sa tuya man na ibali sa satuyang pamibi, ang kapahingaluan kan kalag kan saro sa mga padi nyato na taga-Nabwa. Si Padre Lorenzo Halyare, ang funeral mass gigibon po sa aga, Lunes, petsa 21 sa oras na alas 2 nin hapon, digdi sa satuyang simbahan. Salamat po. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minawot niya na ang gabos madara sa kadean kan langit. Ang tema kan liturhiyan niyato ngunyan na Domingo, iyo na ang gabos inaapudan na magbaklay sa dalan ning kaligtasan. Ipamibi niyato sa selebrasyon kan Eucharistia. Nagabos kita magkaburonyog sa paghinguwa na makamtan ang grasya ning kaligtasan. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang liturhiya niya tungunyan, nagpapagirimdum sa tuya, na ang kaligtasan na dara ni Kristo para sa gabos, mayong pinipiling edad, kultura, reliyon, o kaya mga kinababalihan na grupo. Asin na iyan po obligasyon niya to gabos na madaraan sa tuyang kapwa sa kaligtasan asing kabanalan. Iyan ang misyon na aakuon asin inako kan mga katikista, mga nagtutukdo niya to sa mga kaakian, mapapadapit sa mga bagay, mapapadapit sa mahal na Diyos. Ngunya na aldaw sa indang babaguhon liwat ang panugang iyan sa paagikan pagsubol sa inda, mantang kita liwat magpupuon kan bagong taon sa pagtukdo sa mga eskwelahan. Sa tuyang ipamibisinda na dani silang maging maimbod sa saindang panuga na maglilingkod bilang mga tagapagtukdo kana mga bagay mapapadapit sa satong kagurangnan. Ngunyan sa tuyang akon sa tong makasalan, tangani magkanig kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos, maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katuninungan sa mga taong marahayan buon. Ginoo mao mi ka rinurokyaw mi ka kami ka pinapamuraway mi ka pinapasalamatan mi ka uli ka kagunaong kamurawayan kagurangan na Diyos adeng langit nun Diyos Ama makagaman kagurangan ating buktong Jesucristo kagurangan
Mamibi kita. Ikaw, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo kan mga dai nahihiling na karahayan, pabulosa, an kaladman kan pagkamot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin urug pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmauot. Huli Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan mga tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon, nayaon ang pangangalukan kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi nin pagpapabanal. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring an sabi kan kagurangnan, utuba an katanosan, gibuha an kasuripotan, taharanina an sakong pagligtas. Maabot na, asin an sakong kasuripotan, ihahayag na. An mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, asin magisyang surugoon. Tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin maginiyang surugoon. An gabos na nag-uutob kan sabat, na mayong paglapastangan, asin nagdadanay sa sakong tipan, dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibi. An sa indang mga tinutong na atang, asin mga sakripisyo, maaako ko sa kong altar. Taan sa kong harong, aapodon na harong nin pamibi, kan gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, kaugayan kita kan Diyos asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa to an sa iyang lalawgon, na maaaraman sa bilog na daga an sa imong dalan, sa gabos na nasyon an sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magugma asin magkurahaw an mga katawuhan, tahinuhukuman mo an kinaban sa kasuripotan. Hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanosan, asin ang katawuhan sa daga inaan tabayanan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos. Matakot sa iya ang gabos na puro kan daga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrukyaw kan marahay na bareta sa mga pagano. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa indo na mga hintil. Sa sukol na ako, apostol sa mga hintil. Iginagalang ko ang sakong paglingkod. Tibaad lamang mapainom ko ang sakong lahi. Asin sa siring maligtas ang iba sa inda. Takon ang pagpalayas sa inda, pakipag-ulian kan kinakban. Ano daw ang pag-ako sa inda,
kun bakong buhay hali sa mga gadan, tadai mababawi ang mga biyaya asin ang pangapodan kan Diyos. Tasiring na kamo kaidto, nagsuwail sa Diyos. Alagad ngunyan, naherakan, huli sa saindang kasuwailan. Siring man, sindangon yan, nagsuwail sa pagkaherak na nakamtan nindo. Tanganing sindaman ngunyan, maherakan. Talinaom kan Diyos ang gabos sa kasuwailan. Tanganing ang gabos maherakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga runa nin Tiro asin Sidon. Uya, sarong babaeng Kananeya na nagluwas sa teritoryong idto, nagkukurahaw na ansabi, kay raki ako kagurangnan, agi ni David. Anaki kong babae, makuring sinasaniban nin demonyo. Mayo siya sa iyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos asin nakiulay sa iya na ansabi, subulan siya, ta nagkukurahaw sa horyanta. Nagsimbag siya, day ako sinugo, kundi sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Si Baabai nag-abot, nagsasamba sa iya na ansabi, kagurangnan, tabangi ako. Nagsimbag siya, bako magayon, nakuahon ang tinapay kan mga aki, asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo kagurangnan, alagad ang mga ido, nakakakanman nin mga rakdag, na nahuhulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Danga nagsimbag sa iya si Jesus,
o babae, dakula an sa imong pagtubod. Mangyari sa imo, susog sa buot mo, asin na umayan an aki niyang babae, kan oras na ito. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos para sa homilya. Namumutan ng mga tugang, ngunya na aldaw, sa pagsubol niya to sa mga katikista na matukdo sa manlain-lain na eskwelahan digdi sa tuyang parokya, igwapong siyam na elementary schools. Digdi sa tuyang parokya, yaong dyan ang Santa Elena Elementary School, Santa Lucia, San Jose, Antipolo Yang, Lourdes Yang, Santiago Yang, Santiago Old, Santa Barbara, asin siyempre ang Nabwa Central Pilot School. So ini ang mga eskwelahan na sa indang tutukluan. Asin sa formal na itong pagsubol sa sainda, liwat pinapagirumdum sa tuya ang dakulang misyon niya to sa simbahan. Iyo ang misyon nin pagliligtas sa paagikan pagtukdo bilang saro sa tulong opisyo kang simbahan. Ang opisyo bilang hade, padi, asin propeta. Di man po sapat na ginigiyahan ta ang kapwa o kaya pinapabanal, may importante pong component, iyo po ang pagtutukdo, urog na sa mga kaakian. Asin po, iyan ang naging misyon ni Jesus kan siya nagdigdi sa kinaban. Tanganing itukdo sa tuya ang mga bagay mapapadapit sa mahal na Diyos. Minsan sa ibang parte kan Ebanghelyo sinabi ni Jesus na siya napadigdi tanganing ihayag sa to ang mga sikreto mapapadapit sa mahal na Diyos. Asin iyan man ang gigibuhon kan sa tuyang mga katikista. Kung iisipon ta, bako lang pong katikista ang may siring na misyon. Gabos po kita na mga binunyagan, igwaning misyon na magtukdo sa mga kaakian, urog na sa mga magurang. Ang mga magurang po, hulikan sa indong bukasyon bilang mga magurang, bako lang po ang misyon nindo na magpadakula kan mga aki, kundi na magtukdo man sinda, magtukdo sa inda, mapapadapit sa indong pagtubod. Kamu po ang enot na paratukdo sa mga aki, mapapadapit sa mahal na Diyos. Ini pong gigibuhon ninda, in a way, pagdagdag lang po, pag-supplement, kung ano mga bagay na daing natutuklo kan mga magurang, yaon dyan po ang trabaho kan mga katekista, tanganing lalo pa na mapararom ang pagtubod kan sa idong mga aki na nag-ako kan sakramento kan biyayang iyan ng pagtubod kan sinda binunyagan. Ang pinakaurog pong, may pong ibang pinakaurog na inspirasyon sa pagtukdo iyo mismo an sa tuyang kagurangnan. Kan siya po napadigdi, siya po nagtukdo. Ang ministeryo niya iyo ang pagtukdo. Saro po sa mga lugar na kung saan naglaan ning halawig na panahon ang satong kagurangnan sa Capernaum. Ini po ang sinasabing banwa ni Jesus, the town of Jesus. Bako lang po siyang nagtukdo, naggibo ng milagro sa lugar na iyan. Halos talagang binuhos niya ang bilog niyang pagkabuhay as in esperso sa lugar pong ini. Pero sa katotohanan, bakong pasil ang sa iyang ginibo. In fact, maski nga ni
kadakol na karahayan siyang ginibo, digdi sa mga lugar na ini, siring baga kang Capernaum, yaon dyan ang Corazin, Bethsaida, pero naka-experiensya man po siya ng mga disappointments. Taano po, maskim po sa halawig na panahon niyang pagtukdo, may mga tao po na minsan garo nagbibinungog-bungugan, dahil inaakuan sa iyang itinutukdo. Minsan pinapakaraot pa siya, asin aramta na igwapang plano na gadanon siya. Ini po ang konteksto. Nakamati man si Jesus, nin kapagalan sa iyang misyon. Ang mga katikista siring man po, realidad po iyan, na bako man pasil ang pagtukdo. Pero dahil iyan po misyon, sa tuyap pong ginigibo para sa kagurangnan. Dahil po kita mangalas na sa Ebanghelyo, si Jesus, naglaan man yung panahon, tangani na magpahingalo. Oh? Ang ginibo po niya, nagdumon pa po siya sa naghali po siya duman sa Capernaum, asin nagduman siya sa Tiro, asin Sidon, norteng parte kan Israel. Paghuna niya mayong makakamidbid sa iya duman, inisip niya na secluded ang lugar, isolated ang lugar. Pero nabigla siya na may sarong babae na nagkukurahaw, nakamidbid sa iya, siguro nakadangog, kan sa iyang mga ginigibo duman sa Capernaum, na ang kurahaw, kairaki man ako, kagurangnan, aki ni David, an aki kong babae, makuring sinasaniban nin demonyo. Ano po si Enot na reaksyon ni Jesus? Sabi sa Ebanghelyo, day man sinimbag, day man pinansin ni Jesus itong kurahaw kan babae. Dahil siya tumoy duman sa kinurahaw kan babae. Kaya sabi kan mga disipulos ning kagurangnan, subulon siya, ta nagkukurahaw sa hurihanta. Ano po ang simbag ni Jesus? Ako napadigdi para sa nasa mga nawawarang karnero kan Israel. Pero bang sinasabi niya, mayo kitang pakiaram dyan sa babaeng yan. Bako yan na Israelita. Saro siyang hentil, saro siyang pagano. Mayo kitang obligasyon sa iya. Oh? Alagad, ang babae, sabi sa Ebanghelyo, nagsamba sa iya, asin nagsabi, kagurangnan, tabangi ako. Asin ano ang tinaram ni Jesus? Bakong magayon, naku anon ang tinapay kan mga aki, asin idaklag sa mga ido. Siguro kung kita ang makadangog kan siring natataramon, ang malaog sa isip ta, garo rejection. Garo dai pag minsan insulto pa, dahil garo ka kitang ikinumpara sa ido, na garo na warang kita ning dignidad. Pero digdi ta mahiling, an disposisyon kan sarong ina. Gigibuhon ang gabos, maski ang kasusupgan kakayanon, tangani sa nang maumayan ang sa iyang aki. Oh? Kinaya niya itong garo ang dating na insulto. Pero sabi kan babae, sabi niya, opo kagurangnan, alagad ang mga ido nagkakakanman ni mga rakdag na nahuhulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Kaya sabis kan mga paraadal kan banal na kasuratan, ining babaeng ini nautakan kang babaeng ini ang kagurangnan. Siyempre matalinong maray si Jesus, matali ang kagurangnan, pero sabi kan mga paraadal kan banal na kasuratan, nautakan kang babaeng ini si Jesus. Dahil ang simbag niya, very witty.
She outwitted Jesus na ang simbag. Sabi niya, maski ang mga ido, nagkakakanman, kan rakdag, nahali sa lamesa, kan mga amo. But sabihon, they also deserve the grace that they need. Kaya napahanga digdi sa babae si Jesus. Kaya ang sabi ni Jesus sa konklusyon kan ebanghelyo, babae, an sa imong pagtubod, dakula an sa imong pagtubod, mangyari susog sa buot mo. Kaya sa madaling sabi, na umayan an aki niyang babae kan oras na ito. Kaya in a way, nanggana ining babae. Natawan ning solusyon an sa iyang problema. Ang ebanghelyong pong ini nagtutuklo sa tuya, mapapadapit sa pagpamibi, sa pag-arang sa mahal na Diyos. Kung kita maigot, mapakumbaba, dahil nagluluya sa pagpamibi, mayong magiginibuan mahal na Diyos sa satuyang kahagadan, kundi itatao, huli na lamang kan satuyang pusog na pagtubod. Dahil kita madadaihaning kagurangnan, napapalumoy ang kagurangnan sa mga pamibing mapakumbaba. Kaya sa mga leksyon kainina, dahil kita magpundo sa pag-arang, sa pagpamibi. Ngapit na aldaw, itatao ng Diyos ang hustisya para sa tuya. Sa paulit-ulit niya itong pagpamibi, itatao sa tuya ang hinahagad. Magilang mapagpasensya, maging maigot, maging mapakumbaba. Asin isipon ta na ang hinahagad ta kadakla na beses, bako man para sa tuyang sadiri, kundi para sa tuyang namumutan sa buhay. Kaya mayong dahilan ang kagurangnan na sayumahan kita sa satuyang mga kahagadan. Ikaduhang leksyon kan ebanghelyo, digdi, maski nga ni nag-agi sa siring na proseso, digdi man sa paagi kan pagtaon ning kagurangnan sa kahagadan kaining babae, binubuksan kang kagurangnan ang kaligtasan sa gabos. Bako lang palan sa mga taga-Israel o sa mga Israelitas o sa mga piniling banwaan ni Israel ang kaligtasan, kundi para sa gabos. Maski sa mga pagano, binuksan ng kagurangnan ang gibong pagliligtas para sa gabos. Kaya, ngunyan sa tuyang simbahan, kadakol na beses niya niyatong nadangog ang inaapod na synodality, paglalakbay na sarabay, paghinguha na mayo ning mawalat, paghinguha na ang mga tao niya to na nasa gilid, nasa laylayang kanlipunan, makabali man sa buhay kang simbahan, sa paglalakbay, dahil pwedeng sinang mawalat. Asin obligasyon po niya to na sinda maibalik sa dalan, pasiring sa kagurangnan. Kaya ini po ang napakadakulang obligasyon, responsibilidad kan mga katikista na magkaigwa kita ning sarong kaisipan, sarong klase ning pamumuhay na magdadara sa tuya pabalik sa kagurangnan. Asin ang gabos magpupuon sa tamang pagkasabot sa misyon kan simbahan. Asin para man sa tuya na siguro sa ibang paagi, pwede taman iyan pong magibo. Asin alagad, ngunyan, orog na si mga magurang na igwaning mga aki na nagkaklase sa tuya pong suportahan ang apostoladong inikan sa tuyang mga katikista, aramta na bakuman simple ang sa indang trabaho, alagad ginigibo nila ang gabos na makakaya, tanganing ang sa indong aki, matukduan mapapadapit sa mahal na Diyos, maandam sa pag-ako kang banal na komunyon, maandam sa pag-ako kan mga sakramento, asin yan dakulang bagay, dakulang regalo na pwede niya itong itaos sa tuyang mga aki. So, rumdumon po niya to, nakita mga magurang, bako lamang tangani na magtalubo,
ang satuyang mga aki sa lawas asin kadunungan alagad urog sa gabos sa kabanalan asin sinda madara later on ngapit na aldaw sa kaligtasan na pinag-o-officer sa tuya ning kagurangnan sa tabang kan mga tao na naghihinguha na mautob ang kabutan ning kagurangnan digdi sa daga. Amen. Magtindog po ang gabos. Tutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Paglalangkan langit asin dagat, asin ki Hesu Kristo aking buktong nila. Kakurangan Pinangidam uli kan Espiritu Santo, dagi Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kay katulong aldaw, nabuhay liwat halet sa mga gadan, minakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too na Diyos amang makakamahal, duman mabalik sa paghukom, sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakin na habang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Magtukaw po ang gabos, asin isusunod po niyato ang rito nin pagsugo sa mga katikista. Ang Diyos sa tuyang Ama, tinawan asin sa tuyang parokya nin dakulaon na regalo. Ang regalong ini iyuan marahay na bareta na nanitaw sa iyang aking si Jesus. Bilang mga kaayon sa kristyanong komunidad na ini, nakikihiras kita sa responsibilidad na pangatamanan ang sa tuyang kapwa sa laog nin sa tuyang komunidad, asin ipahayag ang marahay na bareta na sa tuyang nadangog. Magkapira sa mga miyembro kan sa tuyang parokya, nagsimbag sa espesyal na paagi na makiras sa gibo nin kagurangnan, sa paagi nin pagkatakisis. Ngunyan na aldaw, sinda susugoon, bilang mga katikista kan sa tuyang parokya. Ang susugoon na katikista,
Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Uya po ang 24 mga katekista na buot magbago kan sa indang panuga sa paglingkod asin pagbalangibog kan Marahay na Bareta. Namumutan kong mga katigista, sinabi ni Kristo sa iyong mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaaban, asin ibalangibog ang marhay na bareta sa gabos na linalang. Magsimbag tabi sa lambang paghapot. Buot nindong magtalubo bilang mga disipulos ni Kristo, nagtatalubo sa tataramon ng Diyos, isinasabuhay ini, asin iwinawaras man sa iba. Inapod ka mo bilang mga ministro kang tataramon sa mga tao. Nangangako ka mo na dadarhon ang tataramon ng kagurangnan sa mga sa lugar. Ibi, pagtukto, asin, marhay na padara. Handa kang gibuhok ng sa hinahagad ng Kristo. Ngibog tubod sa mga taong ipinaniwala sa Indo. Kamo, sa tabang kang grasa ng Diyos, madya asin idusay an sa indong sadiri sa kagurangnan. Pamibi nin pagdusay asin panuga. Kagurangnan sa muyang ama, sa bunyag inapod mo kami na makihiras sa pagbalangibog kan marahay na bareta ni Kristo na sa imong aki. Sa kumpil, mas pinakusog mo kami, tanganing magibon niya mo ang samuyang responsibilidad bilang tagapagdukdo kan sa imong katotohanan asin maging testigo kan marahay na bareta. Buak kaming masigasig, mahigos asin masinunod-sunod sa mga disipulos ni Kristo sa muyang kagurangnan. Bago kami magmaot na maging paratukdo kan sa muyang katugunan. Gibuha kaming masinunod-sunod sa tingog kan banal na espiritu, asin magin handa na gibuhon an sa iyang mga pasabong sa samuyang padagos na pagsirbi sa katotoohan. Ngunyan, sa imong atubang, makusog na binabago mi an samuyang pagmawot na magin uripon kan banal na tataramon sa samuyang komunidad, na maging tagapagbalangibog kan ibanghelyo nin buhay sa tataramon asin sa gibot, asin minadusay kan samong sadiri sa paggibo kan gabos mong kabutan para sa imong kamurawayan. Ini ipinapangako mi na may paglaom sa imong danay na pagtabang. Huli kay Jesucristo sa muyang tagapagligtas asin para tukdo. Amen.
Matugang maugma ko niya mong maugmang ko pong ipinipresentar sa Indo ang satuyang 24 katikista na magtutukdo sa satuyang mga eskwelahan. Palakpakan po niya to sila. Matindog po ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Sararo sa pagkamot, masarig kitang magdulok sa Ama na dai nagsasayuma sa anuman na pag-arang nagikan sa pusong nagtutubod. Ang simbag, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos na maging dalihigan kan pagkaherak, katuninungan asin pagkamot kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis asin sa salang paghukom sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahahadit asin napupurisaw sa salud kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulok ki Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa saindang langit nun na erokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa espesyal na paagi, sa tuyang ibalis sa tuyang pamibi, sa tuyang mga katikista, na lugod panoon sinda kang biyaya kan Espiritu Santo na makapaglingkod sinda na pano ning kahuyuan asin sa paagikan sa indang halimbawa kadakol na mga tao asin kaakian orog na makaakian na madara sa kagurangnan hulikan sa indang pagtukdo sa tataramon asin sa gibo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamabutan mo na magkasararo ang gabos na tao, gibo kaming mapagmangno sa mga pangangaipo kan kapwa, asin dainanggad kami magsikwal sa kisayman, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa pagdulot. Kunin at tanggapin ang alay na ito.
tindugwan gabos. Magpamibi ka mga tugang tanan sa ko sa sendong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako a kagurangnan an sa mong mga atang nahuli ka iyan, nahahaman an mga mamuraway nariribayan. Tanganing kaming nagdudulot kan mga tinaumo, magkanigong sa imo man sana mag-ako huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkuran. Tasasiring na pagkaherak, namutan mo an kinaaban, sinugo mo sa mo an paratubos, binuot mong makisumaro siya sa mong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkakasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay ba kang gabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag ning pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod ning gabos na kabanalan. Kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibonindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo kalurangan, ipinapangareta niya mo. Pagkabuhay mo liwat, ipinahayag sa konya ikamang dato. Kaya kami na nagroramdam kan sa iyong pagkagadana sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kanawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria, Birhay na Ina kan Diyos. Kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay ras, kan buhay na daing kasagkuran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhang, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindugpuan gabos. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang saong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa nguyang-nguyan,
mga nagkakasala sa buyan. Asinare kami magdahasa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin man, ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sakong katuninungan, itinataw ko sa Indo, are pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kang makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kang Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Hawak ni Kristo. Amen. Magtindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan an komunyon kan sa imong mga sakramento na sa imong inako magligtas lugod sa mo asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katutuohan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bago po ang horing benisyon pagiromdom po giraray an hawak po kan an remains po kang ni Father Lorenzo Halyare na taga Nabua po. Dadarhon po digdi sa simbahan sa Atyan pakatapos kang pamudto. Hali po sa Holy Rosary Major Seminary
asin magkakaigwa po ning overnight wake digdi sa Paris Pastoral Center. Asin ang misa igibuhon po sa aga alas 2 nin hapon, dangan ilulubong po sa Nabwa Catholic Cemetery. Si Father Lorenzo Halyari po, taga Nabwa, alagad halawig na panahon na nagserbi po sa Diocese of Malolos hanggang po siya mag-retired. Asin pinili niya po na digdi siya ilubong sa Nabwa. Kaya kung may time po kamo, makisumaro sa funeral mass sa aga. Although ang misa po ni Arsobispo gigibuhon sa atyan na Banggi dahil di po siya available sa aga. Kaya ibaliman po niya to siya sa satuyang pamibi. Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan. Anama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat, Salamat sa Diyos. sa Diyos. Congratulations liwat sa itong mga katikista.